Pinya da babirta long pen kado kavya phantame adap ke mya kardom nang pazuriklo. Tangte pinya da babirta arjuitha. Karbi Anglong District Congress Committee atumpen patumi arnikang samapor malom rong phar pi rong bei flyover arumalong pherang ke klembang Dilwal Hussein Mazumudar aphan police atum kang nang ponapotha katesong asai kedei. Laso ay Fiji ke kai nang kok laso lam ke kado kawe yang kang pipuna asam long ta chipatu ke lo laso lam ke muni da tum phan Indian constitution lo ajat no English phan right to expression the right to press the kitok gi phan tuna ki paklang gi phan tuna kado kawe phan the freedom gi pidam Article 19 along banke la son pulo je nitum rada tum ke song ke sung ke boy lam antame government tum ke claim ki chok che akaman same paklang je pa ningje long la pen che than long nitum pini ladak jitu ka chinglum last time la ke freedom of expression article 19 along se dolo tanon BJP sarkar bang det pen lai ka do ka claim long le ajab le claim na ke ber long जितो असम कोऑपरेटिव एपेक्स बैंक लोंग के पुरात लो पते आके हो जितो के चो बैंक के इतो चीफ मिनिस्टर हिमंत बिस्व शर्मा लो हालो सोलाम बैंक के इंक्वायरी सी पदो नहीं केलांग चारी सी पदो नहीं कुपी मा की चोक चेक हालो सो ट्वीट ने जइने सी पिनिला सोमनित फान जितो जर्नलिस्ट फान लद्दाख के टॉक दलो के पायरेस बैंक के लके तो फाली सी थेराक में लपेन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन फाली सी बाहरी के फेरे में लो के बैंक करी लसेला सो बीजेपी सरकार बैंक के a link penot jongsi ladak peni tum pave 2026 jongsi ni tum hegut elo pote rada tum ke sung banke do bompo la pen la banke ki bang yani ke lan su sesi tum ha ke ngwang thek dolo la lo pini tum pini ladak himonto biswa sharma jitu ai Fiji mate akumlin meke kai akaron ke itum condemn lo journalist ban la so jitu ke arrest bang Biki dhar lapen B2 dhar alang nitum court te banghini chelangsi parokhwa ahithi krong pli kachetok atowar piari along pinnang anarani pen fast food akolat kachubi pen ali kachepalongpo parokhwa goralia rongamikar karlitang Sanjay dhar lapen karlitang Nomita dhar asopo Biki dhar arta ningkan kre serkep lapen B2 dhar arta ningkan kre narkep alang nitum court te tame Parokhwa Higher Secondary School along si Lo Charlibong. Halapo aklenga bang sirke pangdeng lapen akibia bang nerke pangdeng Charlibong lo. Alang litum korte te bang hini sitame amena Arya Kengpen charja pon hipsi beha bepar alotia nat paprangpo. Lason si non ke thurmi kar biari soe janga tumtame lapuson amena Arya Keng charjap thipen beha bepara natame ke charli pon akinang sothevi B2 lapen Biki alang litum korte tetame banghini sita mela puson si arniwang tame arnikang samapor fast food akolat ki bi pensi kenang jason antame cepadorpo lasti alang litum korte te banghini ke claim ke dampon along nilitum kat news abitung pentame hirzume pazirpon Karbi Anglong Congress Rotary Song pen anso sei song kapang tang jia phan tor program ke paman pon pen rara tum pen kaching ki kachethana sai sitame kedeng padu Therepo ni phain kora sirke parani Phuloni constituency arlo along Congress song kapang tang pon jia phan pura PCC pen tor program asai kedeng pon along Phuloni Youth Congress Committee Phuloni Mandal Congress Committee lapen Phuloni Mohila Congress Committee atum chirabdun pen Labangso Tora Jaimek Phuloni Habe Krua Rongalong Preman Ponsi Mongol Ingti Pensi Me Chipahempu Ponpen Aluhi Pachini Ponlo
Bangswa long Promila rong hangpi Mohila Congress Committee amai Dorsing Singnar in charge Phuloni Mandal Congress Committee Indro Singh Togbi President Phuloni Mandal Congress Committee Dilip Terang Michael Bay Budho Singh Terang pen chenglok pinang an ke the ke dinga tum che tong dun lasi kapre ka long seta me bangso tora jai mek paman ponji pusi ningje pon lapen bangswa jai meka long ratatum chingki chethan ponsi non kiwang jiar ni kopiko son pensi claim dam paminang jia phan chingki chethan pon lapen non kiwang jiar ni leadership mate songja seke kapedo pon jia phan lamthe pachini ponsi ing samjin lapen mesen pen mai pachun pon Langhin pen Sarpinpo Kro Report Kat News. Koloni Mandal Congress Committee hin pen nitum la PCC wise nitum to program ani si tarik ko ra phope nitum cheng pon no la bang bom pen pinidak habiko PCC mate boot committee anang lelo la sini litum mo April tarik thoksi an nilitum la so ato program bang ta koloni homosti long bangke 28 ta PCC do 28 ta boot committee do la si along tin nilitum humri FG la Canada ke jointly sinitum tour program dake Mandal Congress Committee lo lapen Mohila Mandal lape youth Mandal Youth Congress lape thom committee sinitum pini galilo pini habikro ro nitum la committee ke thom sinitum tour program dam ekbom lo lasi non niliprang nitum aprang non kiwangye tum do lasi non la pini tour program sinitum chini lo jo official si tami inut bahani tum arku ke en nason tami do lo lasi non eprang bangke dak koloni tami Congress ing tang ipik ko sini tum mathalo nang ni tum ta non theglong lo jo lasi non ko raner kep apuling session beni tum tarik thoksi am ji la tarik thoksi April la dok jit po la lo Non Kiwangji Assam Assembly Election mate MLA yang hoya phan Deopani College Principal Boson Rongphar Joy pen Karbi Anglong Autonomous Council State Government la pen Central Government pen Kachingki Non Kiwangji Surihini ra inkora trok aninkan pharman Assam Assembly Election mate MLA Election pharman phan party ticket kachpalong dunjia phan Joy pen ke claim ke dam dode sangsia songsi thek ponlo Lason thot si Deopani College Principal Boson Rongphar sedame party ticket kachpalong dunjia phan Joy pen Karbi Anglong Autonomous Council State Government la pen Central Government atum pen chingki pahem soboma songsi chini do Lason si Bukazan Legislative Assembly mate Bukazan LA pen non Kiwangji Surihini ra inkora trok anikana pharman Assam Assembly Election mate MLA Election pharman phan Bharatiya Janata Party mate BJP party pen a ticket komatabang phapansi State Government pen Central Government atum chedonsar pen party ticket PG Mapura party ticket ke hangwek chia bang phatum aning sok tok rupasongsi thek panglo Bonta lopusana pora hut Bukazan LA pen Bharatiya Janata Party ticket kachapalong vek jia phan Deopani College Principal Boson Rongphar bangstame Joy pen Karbi Anglong Autonomous Council State Government la pen Central Government atum pen Joy pen kachingki pahem so bom lopusi ar sigjit pen chinidu Lakhakri pli Korkanthi constituency Langlokso Hawar Arlo Patwe Jirlo Apor Konat ni pen kiwang ihum Scorpio ahem konglong pen chainong kanghupo Birta kilonga tengke rongara natum tong sekot pen chingrum si bangso Scorpio ahem konglong aphan ken abdunji mateke khang dunji aphan ka tengkheng dun unchira ho chainong abang paklukang rupsi karjun Lasonsi haladak arat atum pen tong sekot pen sameng langso police station along Birta policy Raikong asai ki atum sedame Birta kilonga teng pen amethanga duty cheklem pen pu Birta CPC Dhenta Ghat Drong Kimia Long Nepdunsi Hem Konglong Abang Nepdun Long Lapen katong huve katum bangpli aphanta Sokra Ghat along Rat atum Nepdun Long pen Dokmuka police station along Birta PC Nep Ingnang Ponlong Lapen kachingnang tek bangpli atum non amat amen lapen arong pangthek ponlong nilang
bota muslim ate mia khai pusi pang thekon long pusi samilang so penele tuma pherangke jirsong te rang pen birtanang pali hok lo la bangso agotna ke tobe nitum adak prai paji si lombensi nitum la bangso khobor long lo si hola kinep kitcheng atum lombensi khobor nang lo nitum phone chekol pe na jok amat nitum hok binang lo posi hala dakom ta la bangso agari ki khang phan la bangso agari ki khang ta long lo kidui long ni nang par etan ke nitum nang lok so lok ta long phone la phan dui elu Sita la ana la tum kang hua tum nang ke tengkai te kang la anta patong te kang lir an la pen acai nong ta wan vek lo sita acai nong ke lang loksos alu amasi rak rel ma adu me paktu te kang do John Kwan ha John Kwan acai nong ke no la non adu ke ban ke jon be sita la sonak thak ke ban aprang ke ban ma dopik lo ni tum nang lokso lok che ke che sa teng bru dang te tu we pen an ke 57 an le alu si la bang so acai nong kang hua tum mang ke pamu ka theng long pini nep dun long chen lo si la bang so ke nep dun long tum dak amun meni tum enu long le la si bang plido la si arta da do elang atu si ka hua tum ke bang ke no gang men si ke bang la pen angton ko son lo po muslim atum si ke pu 3000 pen si ke wan scorpio ta na tum mo paklang konon ekdom vip agari VIP agari si kitinja tumda kali lapen la an arlu anang ciok thotuke mane phere meme yo la poson angke alang tum hianang bongsi atu war ka cicini posi pamu inut bani ka char ju tum long la poson si ke thek dun long si achai nong tamini tum nang thonang paklang ji kumar achai nong sinang si alang tum kiwan ma lake ko por 100% evidence pakal lake non chot la pogali lo lake non ke la lang tuman ke abatai ke ong si kinep lo ke dhuralo pin tuan ke non la so hem kong long ko dak an sina tu khang long la so hem kong long hatak pen bang bom samelang so nang khang bom bang bom lo long dak samelang so outpost tu man dak khang un ac dak rong dena hat rong kimia long si dak si la bang so gari nang hem kong long nang khang non dak nang khang ben kamuni tum ka lablo long no ne lo sta no adap pen pre por si long tu dak kan tala ka chong fuwek abang phut tum phan ane tum rata hin ben ko pia action si nang ji ni tum action ken ji ke lalo ni tum ke pamu samelang so si ben da tum arjuno la pen 5 kilo ni tum 100% justice long bang nang ji la pen ni tum hatiar kang bu la ke la tum vek lo aposi la hatiar kang bu bang ko tum phan ke alang le tum la kang hua tum ke so kopima akinang ji la pokali bons tame thek pulote te chainong alar chainong le nang chi pi pusdala ni tum ning sam sitame la an sin alang tum ke adai nang chi tun halang la pen adai nang ka chi tu ki unji ka phelam lo aprana dam nai ma pandu to be son ke public tum ke khang nom pantame e pran ki dam thuyang la an ke tek kang agari alu ta no pak ta do along ta do no pak ta ka chi so kali jola puson angke ni tum ke ton tum ta phere meme sita ni tum kachini no tengalalo non neblong elo posi la law and order tum ta mes aling tame imsamjin la pokali bon tame or hip nangji alang tum mani tum law and order ma kachini rikela halo tang dipini adaba birta bangke kangtonik long kado kaveta me 2 me thak me kurwang thu